Ke Citarum beli beras. Assalamualaikum guys. Oke, ketemu lagi guys seperti biasa bersama saya Kang Aceh. Nah, di konten kali ini guys, ini ya gini adanya aja guys ya. Karena saya nggak sempet nyari bahan buat konten, saya juga lagi nggak enak badan guys. Jadi demi kalian, demi para subscriber setia saya konten guys ya, walaupun lagi nggak enak badan juga. Oke, di mukbang kali ini saya mau mukbang ini cireng guys ya, cireng crispy, dan ini ada sambalnya guys, sambal kacang ya, sengaja dibikin pedas merah banget guys. Oke, sebelum kita makan seperti biasa, alangkah baiknya kalau saya berdoa dulu, berdoa mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Oke, ini kita guyurin dulu ya guys. Enak banget guys ini guys. Mantap, mantap. Mantap banget guys bumbunya guys. Tisu. Oke, tadi udah doang ya guys ya. Kalau gitu pantun dulu dikit guys. Ke Priuk bawa ikan, yuk kita makan. Oh bukan guys, apa ya? Oh ya, ke Priuk sama si Aceng, yuk kita nyireng. Ada aja guys ya pantunnya guys. Saya semangatin aja guys ya ini kontennya. Oke, kita mulai. Jalan dulu guys. Aduh ini guys menggiur banget warnanya. Ini juga caranya masih hangat ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Ini baru suapan aja guys, udah kerasa pedasnya. Kalau bahasa kita mah ini udah nyegap ke tenggorokan guys. Walaupun saya konten cuma sama ini doang guys cireng, tapi nikmat banget nih guys. Ini cirengnya guys kenyal, ada renyah-renyahnya juga. Ini juga apa namanya ya, cikur atau kencur juga kerasa guys. Soalnya ini cirengnya tadi dibikinnya pakai kencur ya. Mudah-mudahan aja guys ya, saya konten sama ini cuman kayak gini doang, gak ada yang ngehina saya lagi. Soalnya sakit banget guys, tapi nggak apa-apa sih, itu jadi motivasi buat saya guys ya, buat lebih semangat lagi konten-konten ya. Ini mudah-mudahan habis sih. Soalnya ini banyak banget, ada kalau nggak salah 50 butir mah ini ada. Jangan lupa saya tadi belum nyobain yang ininya, yang originalnya.
pedas banget ya. Maaf guys ya. Banyak banget ini, kerasa banget cincurnya yang original aja udah enak, apalagi yang pakai bumbu kayak gini. Aduh, tapi enak banget guys. Saya ini sebenarnya lagi pusing, sakitnya lagi pusing. Nah, ini kasih yang pedas-pedas, pusingnya langsung hilang nih. Udah pisan guys, pedasnya. Aduh, pedas guys. Ini tadinya saya nggak mau konten libur dulu, cuma saya udah janji konsisten buat ngirim video 2 hari sekali ya. Nggak kuat juga tadinya, cuma istri saya bilang ya udah ya cari yang gampang aja. Katanya kalau saya sih manggil sama istri saya bunda guys, katanya bunda bikinin ini aja lah, sharing aja. Saya bilang gimana ya, takut dihina lagi. Nggak apa-apalah, itu namanya juga netizen, wajar ada yang ngehina, ada juga yang mendukung, ada juga yang membela guys ya. Dan buat yang membela saya ucapkan banyak terima kasih ya. Ada, kita sambil cerita-cerita dulu guys, soalnya saya nggak kuat, pedas banget. Udah kira-kira habis nih kayak guys, soalnya pedas banget ini, nggak kuat. Rasa kacentang guys, makan pedas ini entahnya teh panas.
Gini doang guys kalau misalnya ngonten sendiri. Kalau nggak habis itu susah, ada yang habisin. Kalau ada Kang Burhan lagi enak nih, kayaknya kalau sama Kang Burhan habis kayaknya guys. Ini makan paling pegal makan ini guys, makan cireng. Kalau langsung ditelan gitu di sini, di tenggorokan. Apa namanya? Kalau bahasa kita malang guys, mampet sini. Nggak kuat guys pedasnya. Ampun guys deh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Oke. Mohon maaf guys, ini cireng guyurnya, cireng sambal kacangnya nggak habis. Tapi ini nggak mau bajir guys. Ini mah nanti setelah konten, insya Allah saya lanjutin lagi. Soalnya istri saya juga mau nyobain guys, kasihan yang bikinnya kalau nggak nyobain. Oke, seperti biasa buat yang belum subscribe silahkan subscribe dengan cara klik subscribe, kemudian like, share, dan komen, dan nyalakan loncengnya agar bisa apa namanya ada notifikasi guys ya buat video-video saya selanjutnya. Dan buat yang sudah subscribe tidak lupa saya ucapkan banyak-banyak terima kasih ya guys. Semoga selalu panjang umur, sehat selalu, dilancarkan dan dimudahkan rezekinya. Burung irian, burung cendrawasih, sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.